singoh bak uroe kiamat. Akan geubangkét singoh bak uroe kiamat sidroe hamba Allah. Nyang hamba Allah nyan bak masa lam bumoe dalam mendapat nikmat nyang seubrat-brat nikmat. Jeuet takheun nyang hamba Allah lam bumoe hantom na cobaan-cobaan Tuhan meusagai dalam bala, seulalu dalam nikmat. Nyan teungoh geucok lé Allah ureuëng nyan sidroe, lalu geuculok gobnyan, geupeuseunom gobnyan dalam nuraka sigoe peuseunom. Lheueh geupeuseunom geurhong teuma, fayukhraju, lalu geurhong teuma, watée lheueh geurhong, warna kulét gobnyan aswada muhtariqan, itam hangoh warna kulét. Nyan sigoe jeuet lam nuraka. Ha, keuneuk peugah padum na brat seuuem lam nuraka, sigoe jeuet umbang geurhong inan, kulét itam angoh lagée boh jantong teutot. Lalu lheueh geujeuet sigoe, nyan padahai ureuëng nyan lam donya ureuëng nyang paleng nikmat, sabe-sabe lam nikmat. Teuma pakon geujak jeuet lam nuraka? Gara-gara dalam nikmat gobnyan i donya hana geusyukur nikmat Allah Taala. Jadi geujeuet sigoe khong, lalu geukheun, "Hal marra bika na'im qattu?" Na lalu deungon gata uléh nikmat? "Id kunta fiha," bak watée gata lam donya roh jih. Bak watée lam donya na lam nikmat gata, peue diseuôt lé ureuëng nyan? Padahai gobnyan seulalu lam nikmat dalam donya. Tapi sigoe jeuet lam nuraka, nikmat nyang na lam donya tuwoe bandum. Padahai lam nikmat sabe, bang tanyong na gata lam nikmat, fayaqulu la, diseuôt lé ureuëng nyan hana. Lam azal, seuntiasa ulôn dalam ini bala mulai geupeugét lôn lé Allah Taala. Nyan ban dipeugah. Ha, padahai lam donya jih dalam nikmat sabe. Tapi sigoe jeuet lam nuraka nyoe tuwoe bandum mangat-mangat lam donya. Gadôh mandum mangat. Ha, sehingga ipeugah, lôn lam donya cit sabe lam bala, mulai phon lahé lôn, an maté lôn lam bala sabe. Keuneuk peugah, nyoe dum brat rupanya apui nuraka. Ya, sigoe geujeuet mantong, tuwoe bandum lazat-lazat, hayeue-hayeue lam donya. Keumudian meunan cit oleh Allah singoh akan geubangkét sidroe hamba Gobnyan nyang lam donya cit ahli lam bala sabe. Ya, lam donya gobnyan lam bala sabe gobnyan. Tapi walaupun demikian lam bala, seulalu taat keu Allah. Ya, lam donya. Bah dalam cobaan sabe, seulalu taat keu Allah. Lalu singoh uroe akhirat, geucôb cit sigoe lam syeuruga. Geupeutamong siat lam syeuruga, geupeuteubiet teuma. Nyoe keuneuk geupeugét bandengan lé Allah, pakiban hayeue di donya dan pakiban bala di donya keutimbang singoh uroe akhirat. Jadi, ban geupasoe lam syeuruga siat, lalu geupeuteubiet teuma lam syeuruga. Ban geupeuteubiet, seuolah-olah gobnyan lagée buleuen malam 14. Ha, nyoe keuleubehan ureuëng seumayang taraweh malam 12 Ramadhan. Ha, enteuk akan tadeungoe keuleubehan taraweh malam 12. Ha, watée geubangkét singoh uroe kiamat, muka gobnyan lagée buleuen malam 14. Rupanya ban geucôb siat lam syeuruga nyan, ban geupeuteubiet lagée buleuen malam 14. Meunan gleh meucahya-cahya gobnyan. Lalu geukheun lé malaikat, geupeurintah lé Tuhan, "Hal marra bika syiddah?" Hai kah bak masa lam donya roh jih, na karasa gata lam donya keuseumpétan? Diseuôt lé ureuëng nyan, "La, hana ya. Lam azal fi hadzan na'im." Lôn lam donya roh jih sabe-sabe lam nikmat meuteumé. Lagée nikmat mundzu khalaqani, mulai geucebta lôn lé Allah, hingga an maté lôn lam nikmat tabi. Padahai gobnyan lam bala tabi. Tapi ban geupeunyum siat nikmat lam syeuruga, tuwoe bandum. Nyan nyang bala-bala, nyang cobaan lam donya, tuwoe bandum. Nyan siat mantong geupasoe lam syeuruga. Nyoe dum óh tabandeng keuleubihan nikmat Tuhan lam syeuruga singoh, siat geujok lam nikmat nyan, bala lam donya udeb jih kadang-kadang trok 60 thon, trok 80 thon, tuwoe bandum bala nyan. Ha, nyoe dum nyang geubri nikmat lé Allah.